A hmasan BJ Zaute Official ngaithlatuhai popo in rengin ditsakna chibai kan buk cheu a nih. Manipur Ground Report ei lo ngaithlak nawk ding a nih. Chu hma chun HVV hai ta dinga bawm ei dawn a, thawlawm hung petu iemani zat ei um pei a. Hi chena hung petuhai popo khawm in renga chunga lungril takin lawmthu kan hril a nih. David Ngupzapau a inthawkin cheng 100 ei dawng a, Suna Gangte a inthawkin cheng 500 ei dawng nawk bawk a nih. In inpekna hi Lalpain malsawm sien la cheu. Ram le hnam ta dinga mi ṭangkai tak le ṭhangpui ngaihai ṭhangpuitu malsawmna ni pei dingin ditsakna kan inhlan cheu a nih. Le HVV hai ta dinga bawm ei dawn a hi tawpsan el ei la tum naw a, a san chu ei buoina hin re tieng a la pan naw leiin HVV hai harsatna, ṭulna, poimawna hi a um zing leiin kawng khata bek ṭangkaina ei lo nei tak el in am tiin mipui hmaa kut ei hung daw a nih a. Ngaithlatuhai khawma in la pek nuom a ni chun a tam a tlawm ti um loa iengtik lai khawm GPay number ei suklang a hin hung pe thei zing a nih ti chu ei hang infielna le ngenna ei hung siemna ni raw se. Le ground report ei ngaithlak hmain hi ground report ei neina hi phone record a lo ni hlak leiin instrument tienghai hi ei nei ṭha naw leiin sound hai khawm hi dit tawkin a lo clear naw el thei a, chuong laka khawm chun ngaithlatuhaiin mi lo hriet thiem inla. Iengtik lai khawm keini chun in na thlaina ding le a ngai an hawi dan ding ang takin kan inbuotsai hlak, amiruokchu ei neina, ei thiemna, ei thuomhnawhaiin a mi la zir naw leiin mi lo hre thiem hram hram dingin in lunginsietna kan hang ngen a nih. Ground report lo hei ngaithla zawm nghal ei tih. Awle, a hmasain channel lo ngaithlatu unau sak le thlang, sim le hmara umhai popo inzana le ditsakna chibai ka buk hmasa cheu a nih. Tu ni hni ni thum sunga Manipur-a thil tlunghai ei hriet theihai ang ang ground report ei hung pek nawk ding a nih. A hmasa taka chun United Kuki National Army, UKNA hai chun Lamka khawpui sung le a se vela hai Pathienni Sunday-a hin dawr tam tak hi hawng a ni hlak a. Eini Christian rama ei chawlni ni ei inser ve nia khawm hieng anga dawr hawng hi chu remchanga an hriet naw leiin Lamka khawpui sung le a se vela dawrkaihai popo chun Pathienni hi Pathien ei inzana le ei chawimawina ni dinga kar khat sunga ei hun ser khawm a ni leiin Pathienni-a hin chu lunginsiet taka tukhawmin dawrhai hawng ta lo dingin inhriettirna le ngenna an hung siem a. Hi an ngenna hi pawisa lova dawr hawng lui dam an um a nih ti hriet an ni chun an chungchang thua hma lak ning a ta, an dawr permit hai khawm khar pek an ni ding a nih ti chenin thu an hung insuohai ei hriet thei bawk a nih. Chun zani zan dar 7 le dar 8, dar 7 bawr vela khan Kangchuk lampui lai, Kochuk tieng lampui a na, hi lai hi Phayeng hmun an ti a. Hi Phayeng hmuna hin Meitei chalranghai an ni le an ni an inkap tuo a. Minute 10 vel an inkap a, an ri hi a re nawk a nih an ti a. Hi hi thu le inzawm hin tuva Arambai Tenggol hai le Tuipak hai ni dingin an ring thuhai an hril bawk a nih. Thi le hli hi iengzam an um a hriet an naw a, automatic silai le bomb hai chen khawm an hmang niin thu ei lo dawng bawk a nih. Chun chu baka chun DIPR, Director of Information and Public Relation Manipur chun thusuok siemin Kuki Zo Council Organization ti hi Manipur-a register a la ni naw baka Lamka District ti khawm hi Manipur sunga a um nawh ti khan an hung puong bawk a. Chun zani bawk khan Manipur Imphal-a Kiyam Makha Leikai, Thoubal Police le Manipur Police Commando hai ṭhahnem tak an va fe a, Meitei nu Meira Paibi hai chu an va ṭhawng thut a, kha kha le inzawmin Meitei nu Meira Paibi hai chun sit-in protest an nei bakah Thangjing National Highway-a sit-in protest an lungawi lona inlangtirna an nei bawk. Meitei Chief Minister Biren Singh chun Senapati-a Naga haiin ropvin a ni tia an kut a khan khuollien chief guest dinga an fiel kha a na, kha taka khan Kangpokpi tienga Kuki Inpi Manipur hai chun thusuok siemin kan district hi fe thlengin Senapati hmuna hin i fe thei naw ding a nih. Sawrkarin buffer zone an mi siem pek a. Buffer zone reng renga chun a Meitei khawm ni sien la, Kuki tieng pang khawm ni sien la, thu khawm ve thlang awi lo a ni leiin dan hung bawsie nawk ta naw rawh an ti kha a na. Biren Singh Chief Minister ama khawm hi a ṭi chu ni ve ngei a tih. Motor-a fe ngam ta lovin helicopter-in a fe a. Chief guest a nina kha chu a va sukpuitling ve hram niin chanchin ei lo hriet thei bawk a ni. Chun Imphal East District sunga security force hai chun operation an neina a, SLR pahni, INSAS rifle pakhat le silai mu panga a kha an man an ti a, hi hi Bungbal khuolien vela niin an hril a. Silai an man hai hi an phut ruk hai kha kha an va zawnga an hmu ni dingin ring a um a. Chun security hai bawkin KYKL camp, KYKL ei ti hi Kanglei Yagol Kanna Lup ti an ni a. Camp pakhat le chun PREPAK hai an training center pakhat an suksiet sa bawk a ni ti kha a chanchin ei lo hriet a. KYKL camp-a hin airgun pakhat, mobile pakhat le helmet le uniform tam tham tak an hmu bawk a nih. Chun PREPAK hai camp-a hin INSAS LMG magazine pakhat, chun silai kap ruk ta sa, hi silai mu kap ruk ta sa 47, bayonet pakhat, dummy rifle panga, Baofeng walkie-talkie set pahni, four wheeler pahni le two wheeler pakhat bakah document tam tak khawm an hmuin an hril bawk a nih. Hi laia dummy rifle ei ti hi silai tak tak ni lo, silai lima siem khawm, chu chu training hai ta dingin an inhmangtir hlak a nih. Chun KCP MFL mi pathum police-in an man bawk a, an manna hmun hi Thangmeiban Watham Leikaia a ni a. Annia inthokin 9 mm pistol pakhat, .32 pistol pakhat, silai mu kuo le mobile pathum, two wheeler pakhat an man sa bawk a. Chun KCP PWG ei ti hai, People War Group hai mi pahni an man a, an manna hmun hi Mantripukhri lai a nih. Cash receipt note 16 le mobile pathum, chu chun a pawisa in 2200 le two wheeler pakhat an man sa bawk a nih. Kakching District sunga khawm KCP PWG War Group ei ti hai hi mi paruk, an mobile pathum le an man bawk a. Chu baka chun Tangkhul Avenue-a khawm KCP PWG ei ti hai hi an man bawk niin police thusuoka inthokin chanchin ei lo hriet bawk a nih. Chun tarik ni 18 December 2024, dar 11 le minute 40 vel khan Kotlienphai khuoa Palel hmuna exam zo mani veng tienga kir nawk nunghak hai chu Arambai Tenggol mi pangain man tumin an lo inchan a. Alto car pakhat le Active scooty pakhatin hi hi hmangin an lo inchan a nih. Vangneithlak takin hieng an mi inchan hai hi an man phak naw ti hriet a ni a. Chuleiin tulai Meitei hnaia umhai ei fimkhur hle a ṭul a nih ti kha ei hung hril nuom bawk a nih. Kuki Student Organization Tengnoupal tienghai chun demna nasa tak an hung nei bawk a nih ti kha chanchin ei lo hriet a. Chun chu baka chun Kuki Inpi Jiribam tienghai chun thusuok siemin press release-a an thuziekna chun Mongbung khuoa CRPF hai tuta duty dinga tuta sawrkarin ṭhang a hung lakna chungchanga hin Kuki Inpi Tengnoupal hai chun an dit naw zie thu an hung puong lang a. An thu insuona peia chun Zairawn khuoa tu December thla a khawm Zairawn khuoa khang khan CRPF hai um zing pumin Zairawn khuo in 18 an raw a. Chun nuhmei pakhat Zosangkim ama kha an that bawk a, a ina, a inhai khawm khan raw khum vawng a na. CRP hai an um hi keinin kan dit nawna san ieng dang ni lovin, CRP hai an um chun police commando hai khawm an ni lai an um ve pei a. Police commando hai lai hin Arambai Tenggol hai khawm an hung inzep ve pei a nih. Chuleiin Mongbung khuoa hin hma inthawka sipai umhai hi an hun tawka CRP hai an hung hi kan rem ti naw a nih. Sawrkar khawmin hieng anga sipai, police khawm ni sien, CRPF khawm ni sien la, khuohaia duty dinga an hung tir ding phat te hin khaw mipuihai le ṭhuoituhai inrawn ṭhain kan hriet tiin press release-a chun an hung ziek bawk a nih tihai kha a thu tlangpuia ei hung puong thei tahai an ni a. Chun tulai hin a bik takin Jiribam tienga umhai hi ngai poimaw bik an ni leiin Jiribam tienga ei unauhai an fak le dawn ding ei volunteer hai chau ni sawn lovin khawsung mipuihai khawm indona nuhnung tak hmun a ni lei hin mi popoin ei lunginsiet a, anni chunga khawm hin ṭhangpuina khawtinin thei ang angin an hung pek lei hin lawmthu ei zuk hril bawk ni sien la. Chun chu baka chun hi vawisuna chanchin ei hei hriet thei pakhat chu Thoubal tienga, Thoubal inchuk laihai chun tuta Thoubala AFSPA puonga um hi an dit naw zie thu vawisun khan an khekpui a, an tlangin sampui ti kha hriet dingin a um bawk a. Thoubal College Student Union hai niin ei chanchin hrietna chun ei hei hriet thei bawk a nih. Chun chu baka chun hi ei tulai boruok hi Meiteihai hi an to ngur ngur de a chu ei Christmas le inzawm hin Meiteihai hin khawlai hmuna mani chu mi hung bei an tum nawk ding a nih. Chuleiin chun hi ei umna hmun taphawta Meiteihai an to ṭawk ṭawk e tia nuoma ei duty hai hi ṭha taka ei thaw lem ding a nih ti kha ei hung puong sa bawk ni sien. Chun Chuelkhel tienga chun Kumba Hmar Women Association hai chun Hmarkhawliena relief camp-a um ei tlangmihai ta dingin an fak le dawn ding, hmeruo chi hran hran baka thing an tlai suokna ding khawm motor phur khat an hung pek sa bawk baka a ṭulna le poimawna a hmang dingin tiin cheng 4000 ṭhangpuina dingin an hung pek bawk a. An thaw ṭha ei ti a, ni chau naw khawm khaw dang dang khawmin an hung thaw pei lei hin lawm a um a. Manipur Rengkai tieng khawm frontline-a umhai, Rengkai nuhmei pawlhai, an hand glove dinghai dam an hei siem pek a, an hei pek a, khanghai an chunga khawm lawmthu ei hril a, ei thei ang anga khaw tieng tieng khawm ni sien, Langza frontline tieng ni sien, Kangvai tieng khawm ni sien, a khaw tieng tieng khawm ni sien la, tu hi thlasik a hung dei tak lei hin frontline-a sun le zana duty ei volunteer hai ta dingin nu le pahaiin ei thei ang anga ṭhangpuina ei pek kha an ṭulin a poimaw hle a nih. Anni um lovin tu khawm ei him thei bik naw a. Chuleiin ral hmatawnga sun le zana mani hringna thapa duty hai hi ei umna hmun senga inthoka lo ngai pawimawin ei ṭhang theina na, ei ṭhangpui theina na lo ṭhangpui pei dingin ngaithlatuhai, u le nau sak le thlang, sim le hmara umhai kuoma khawm ei hung ngen sa bawk ni sien. Suol khel tienga chun ei buoina hin re tieng hi a la pan el dingin ring a um naw leiin, tuhin thil um dan hi ei en a ni chun Manipur phai rama hin sipai 100000 chuong zet an duty a, Meiteihai hi tuhin an silai ralthuomhai lak tumin ṭhang an hung lak a, hieng hin combing operation, search operation hi an hung nei mek zing a na, eini tieng khawm an hung thaw pei ding a nih. An thaw ta bawk a, an la thaw nawk pei ding a ni leiin hmun tina umhai ei fimkhur a ngai hle a nih ti kha a thu tawpna dinga ei hung hril ni sien la. Ei Christmas le ei nipui tak ei hmabak ela hin ei thlir mek a nih a, khaw tina umhai po poin hlim le lawm taka ei hmang theina dingin ei ṭawngṭainahai a khawm ei lo bawzui pei dingin ei hung inngen ni sien. Awle, kha po kha vawizana chanchin a tlangpuia ei hung puong theihai chu an nih. Ka lawm e.